ngai 60 hkawt du wa sai, rai timung, kalang bai, dingla wa tim ya kalang bai na lu ai, mahkawn a majaw, nu wa kasha langai re ngu bai dum la hku re. Ndai kanu ni a nhtoi hta kanu n lu mat ai ni nga na re. Kanu naw nga ai ni nga na re. Kanu ni hte daw hka ai ni nga na re. Kanu hte tsan ai ni nga na re. Dai ni kanu aya hta tsap nna, anhte hpe kanu tai ya nga ai, DFW, KBC na kanu ni hpe mung chyeju dum ai hku re. Grau nna Karai Kasang a mungga hta Karai hpe hkrit hkungga ai kanu a lam hpe ngai garan mayu ai hku re. Chyum mungga hta yu shaloi, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 30 hta, hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Shi a lata a shabyin ai akyu shi hpe jaw u. Shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga, shawng nnan DFW KBC hpe jaw da ai kanu ni hpe chyeju dum ai hku re, hpung masha ni a malai, ngai hpung woi langai hku na, ga hkaw, ga si gaw n hkum tsup na re, rai timung, kraw salum kaw na chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Nanhte a lata a shabyin ai akyu ni hpe anhte hkam sha na dai ni anhte sut su nga ai. 16 lang na Abraham, 16 lang na American gumsan Abraham Lincoln gaw tsun ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu hpe madu da ai masha shagu matsan ai n nga ai. ကျွန်တော် နှုတ်ကပတ်တော် အနည်းငယ်ကို ကျွန်တော် မြန်မာလိုပဲ ဝေငှပါမယ်။ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာ မိခင်ရဲ့ သားသမီးတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဘုရားပေးတဲ့ မိခင်တွေရဲ့ ကျေးဇူးကြောင့် ကျွန်တော်တို့ လူဖြစ်လာရတာ ဖြစ်တယ်။ ဒီ သုတ္တံကျမ်း 31:30, 31 မှာ အဲ့ဒီအမျိုးသမီး၊ အဲ့ဒီမိခင်ကို ချီးမွမ်းထိုက်တယ်။ ပတ္တမြားထက်မက၊ စိန်ရွှေပြည်တန်ကျောက်ထက်မက သာ၍တန်ဖိုးကြီးတယ်။ အဲ့ဒီမိခင်ကို ပိုင်ဆိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၊ သားသမီးဟာ ချမ်းသာတယ်ဆိုပြီးတော့ ဒီကျမ်းစာမှာ ဆိုထားတယ်။ 16 ကြိမ်မြောက် အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုရဲ့ သမ္မတကြီးဖြစ်တဲ့ Abraham Lincoln ကိုယ်တိုင်က ပြောသွားပါတယ်။ ဘုရားကို ချစ်ကြောက်တဲ့ မိခင်ကို ပိုင်ဆိုင်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာ ချမ်းသာတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မဆင်းရဲဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ မိခင်များကို ဂုဏ်ပြုတဲ့နေ့မှာ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျွန်တော် ကချင်လို ဦးတည်ပြီး ဟောသွားမယ်။ ပြီးရင် မြန်မာလိုလည်း ကျွန်တော် ဝေငှပါမယ်။ Anhte Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi, Chyum mungga hta kanu ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu ngu ai shaloi, ngai dum yang gaw, kanu ngu ni pawt chye mu lawm ai, anhte nu ma pawt chye ai. Pawt yang kyindit wa i, gyet mung gyet wa. Na kanu ni hkum tsup ai gaw n nga. Rai timung, kanu ni n hkum tsup ai majaw, kanu ni hpe n ju ai, n ra ai ni nga na re, kanu hpe n yawt ai nga na re. Kanu ni n hkum tsup ai majaw, kanu ni hpe shagrau ging ai ngu na n hkam la ni nga na re. Rai timung, kanu ni a chyu chyu wa ai, kanu ni a kraw salum ngu na lu ai chyu dai hpe chyu nna masha tai wa ai ni, anhte hta Karai Kasang a mungga hta gaw, kanu ni hpe, kanu ni a chyeju a majaw masha nga na, n hkungga ging ai kanu nga na, rai timung, kanu tai na, kanu aya hta tsap ai masha shagu hpe, kanu shagu hpe, anhte hkungga ging ai, hkungga ra ai, grau na Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, Karai Kasang a mungga a matsun hku na asak hkrung hkawm sa na daw jau nga ai kanu ni gaw, lak lai ai shaman chyeju hte, kashu kasha ni a matu, dinghku a matu, nawku hpung a matu, amyu a matu, mungdan a matu, shaman chyeju kaba re, nga na tsun da re. Dai majaw anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu ni gaw kaning re kanu ni hku na hpang wa ta ngu loi, anhte Chyum mungga kaw yu ai shaloi, ndai Titu laika, Titu laika, daw kaba 2, kaji 3, 5 kaw bai hkri mi bai wa hti yu shaloi mu na re. Dai hpe ngai kachyi mi shaleng mayu ai. Dai hte maren, gumgai ni mung da, gumgai ni nga, gumgai hpe ngu mayu gaw ni, mahkawn ni gumgai ni nga, ni mung, hkungga lara ai lailen madun mai ai hte, shi wan nhtawm, shi wan nhtawm, chyaru n len ai, mai kaja ai lai sharin achyin chye nna, Karai Kasang a mungga gaw shatan n hkan n hkrum u ga, hpaw mi ni hpe tinang a madu wa hte tinang a kashu kasha ni hpe tsawra ai, shingdi ai, sari sadang rawng ai, kun dinghku shading chye ai, mai kaja ai myit madun nna, tinang madu wa hkang ai hku hkan ai ni rai lu na matu, len shalet chye ai gumgai ni rai nga mu ga. Ndai gaw, Myen hku gaw, မိန်းမကြီး nga nga na i, asak kaba sai ni hpe ngu na hku n re. Ya dai ni, kanu ni gaw reng n bung ai i, nang gaw senior mom ni nga, ya anhte kanu, sarama kaba hkawng nyu ai zawn ni gaw, senior rai sai, anhte kanu ni kawoi ni. Sai, dai ni a npu hpawt anhte kanu ni nga ai. Dai ni a npu hpawt kanu ni nga ai. Ngu mayu gaw, ya she dinghku de wa ni nga ai. Dinghku de na kashu kasha shalat sai ni nga ai. Matut na kawoi dwi madang tai ni nga ai. Kashu kasha n shalat timung, kanu aya hta tsap nna shalet, shalen taw nga ai, chyeju jaw ai ni nga ai. Rai yang, Karai Kasang a mungga hta gaw, kanu ndai ni hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju tai na matu, tinang a dinghkrai, dinghku amyu hpe, mungdan hpe shaman ai kanu ni tai na matu, laksan, chyeju tai, a lu ai, shaman chyeju tai ai kanu ni tai na, grau na laklai ai, shakawn shagrau ging na, mungdan na, ja lungseng hta grau manu dan dik ai lungseng hta pyi n galai kau lu ai kanu madang de du wa na matu, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe kanu kaja madang kaw na Karai Kasang hpe hkrit hkungga madang de matut na lahkam sa wa na matu sharawng ai hku rai nga ai. Rai yang, anhte kanu ni hpe daru hku n re ai sha e, dai ni kanu ni hte nang tsap nga asak hkrung lam kaw na grau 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 Karai Kasang a shaman chyeju hte jai lang hkam ai kanu ni, Karai Kasang a shaman chyeju hte manu dan dik ai, chyeju jaw lu ai, chyeju shabyin ai, shalen ai, shalet ai ni tai lu na matu, mungga ndai hpe nambat langai hku na anhte hkam la na matu gaw, dai zawn byin tai wa na matu, anhte npawt nhpang grai kaja ra hku rai nga, npawt nhpang grai kaja ra. Kanu ngu sai kaw na gaw, Karai Kasang hpe chye ai, n chye ai, kaning re masha, lam ntsa na masha re rai u ga, n hkru ai masha mi rai u ga, du sat du myen mi rai u ga, kanu nga sai kaw na gaw, instinct ngu, kanu ngu ai myit masin ndai rawng sai kaw na gaw, dai kanu ni gaw makawp maga ai, pawn ai, makawp maga, chyu jaw ai sha n-ga, makawp maga ai, asak jaw na ap nawng ai, kashu kasha ni hpe majen ai, maga ai ni, sharawt ai ni re ai. Kaning re masha mi rai n rai u ga, du sat du myen mi rai n rai u ga, ngai ndai sumla gaw mu ga, hkang se wa dut, hkang se langai wa, hka sa lu ai woi kanu hpe amya dat na ndai lata maga, hkra maga, lata mi hte ashep shin mat na, rai mat sai wa, shi kasha hpe pawn la na chyu naw jaw lu nga. Dai zawn zawn re ni, dai ni anhte kanu nga sai nga na gaw, yawng sanpoi awng ai hkrai re, sanpoi awng ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw, kanu ni tinang a kashu kasha hpe chyu jaw ai ma hpe malap kau tim ngai n malap ai, nga tsun ai. Dai ni gara kanu mi rai rai, n dum taw nga, n gring taw nga kanu mi rai rai, kasha ni hpe maga ai, tsawra ai. Rai yang, dai ni ndai madang kaw na Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu, Hkristan kanu ni, Hkristan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Madu Yesu hpe madung da na, Madu Yesu hpe baw da na, nhtung hkada da na, asak hkrung ai kanu ni she rai taw gaw, grau grau, gade ram she naw su wa na, gade ram hta, gade ram a dinghku amyu hta, mungdan hta, shaman chyeju gaw kanu ni hku na du wa lu mai ngu hpe yaw shada let, nambat langai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu ni shawng tai lu na matu, npawt nhpang grai kaja ra ai kaw na, npawt nhpang langai gaw hpa baw nga yang, Titu laika daw kaba 2 kaji 3 kaw wa mu ai shaloi, dai hte maren gumgai ni mung da kanu ni hpe ngu ga re, asak kaba kaji nga, grau na, senior hku tsap taw nga sai kanu ni, kawoi ni hku na mung, ban hte ban, ban hte ban, dang hte tsang hte tsang hku na, matut na galaw ra na, hkan sa wa ra na matu tsun da gaw, hkungga lara ai lailen madun mai ai hte da, hkungga lara mai ai lailen da. Ndai hpe gaw Greek ga hku na gaw Nephalios ngu re. Lachyum hpa baw ta nga yang sober minded ngu ai, sober minded ngu re. Sober ngu ga hpa rai. Ya, lam ana anhte wai hpa baw na i, tsa pyi ngu ga le, tsa pyi tsa hku hring rai lama ma, dai lu ai ngu ga, tsi mawan mi hku lu ang lu, tsi mawan a madang hta lai na jan mat yang gaw, nang ai madang de du sai. Nang sai nga sai kaw na gaw, dai masha gaw hpa baw rai, kading kadang re, apai ahkra n chye sai, ashawng ahpang n chye sai, tsun na n tsun na, ging ai n ging ai, byin na n byin ai, htuk ai n htuk ai, shari hte seng ai n seng ai, tsawm ai n tsawm ai, n seng mat sai. Hkrup mara brawp ai, hkrup mara shaga wa ai. Nang taw nga majaw le, hkang ai lama ma nga majaw, dai hku n byin na matu, Karai Kasang a mungga hta, Nephalios ngu ga lachyum gaw, be sober minded ngu ai, galoi mung dum gring taw nga kanu ni. Tsun mayu gaw, n dum n dam, labu she tat hkra re asak hkrung ai ni n rai u ga, mungga hta. Galoi mung, mungga hte, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi a n-gun lagaw hte galoi mung shung ai, chyoi pra ai wenyi a shingkang npu e galoi mung rawng nga ai kanu ni tai taw nga ai. Bu hpun palawng, lum palawng, tsawm palawng hte magap da sha n re lu yaw, Karai Kasang a wenyi a n-gun lagaw hte kayawp magawp maga bu hpun da kanu ni tai lu na matu Karai Kasang a mungga gaw shadum da ai. Dai zawn re kanu ni shawng tai lu na matu, dai hpe hkam la u. Dai majaw gaw, dai hte maren gumgai ni mung, kanu ni mung, numsha ni mung, hkungga lara ai lailen ngu ai, nafalius, sober minded ngu ai, gring ai, dum ai, sadi dung ai, maja ai, galoi mung, dai hte hkawm u, ga ngai naw lang da ai, ga si ngai naw lang da dai gaw, dai gaw, i, hkungga lara ai lailen ngu ai lachyum gaw, hpa baw ngu da da nga yang, na self control ngu lang ai re. Sophronos ngu ga lang ai. The self control ngu ai. Tinang hkum tinang hkang lu ai myit masin. Tinang hkum tinang hkang lu ai ngu n mai byin ai. Dai gaw grau na, n hkang lu wa hpa baw re. Tinang hkum tinang n hkang lu wa madang hta, tinang gaw, tinang a hkumhkra, tinang e ga shawng chyaru nang ai ngu ga, tsa chyaru nang ai, ma sha sai, nang sai nga sai gaw, tinang sha ai hte maren, tinang lu ai hte maren, kading kadang rai wa sai ngu ga. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta, mungkan a myit jasat, mungkan a myit masa, mungkan a lailen, htung lai ni hpe sha anhte myit mang na, anhte shani shana anhte myit masin hpe, anhte bang taw nga ai rai yang, anhte myit masin kata de bang taw, garat bang taw nga ai rai yang, anhte gaw kaning rai masha rai na, nang myit ai hte maren nang rai wa ai nga rawng ai re. Dai majaw Chyum mungga hta tsun ai, na a myit masin gaw, salum gaw, asak a npawt daju re ai majaw, na a salum hpe hpa baw rai, tsam mari, atsam nga ai mahkra hte makawp maga u ta, bau sin u she na. Dai ni anhte kanu ni sha n-ga, anhte kawa la ni mung, anhte a myit masin hte, gara hku bu hpun taw nga kun, gara hku shingkyit kyit nga kun, hpa baw wa shani shana bang taw nga kun, hpa baw sha yu nga kun, hpa baw sha anhte myit nga kun, hpa baw sha anhte galoi mung myit hta bang na, galoi mung baw bang da nga ai rai nga kun, dai hte sha mung asak hkrung na mawn sumli nga ai rai nga kun, dai hpe tsun mayu ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga kawa, hkrit hkungga kanu, grau na kanu ni tai wa na matu gaw, myit masin hta shingkyit kyit ra ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga masha ni tai na matu, tinang a myit masin hpe majoi n tat kau ga, hkrup mara myit hpe n tat kau ga, tinang a myit masin hpe galoi mung mungga hte shingkyit kyit ga, mungga hta rawng ai re. 1 Petru 1:12, 13 hta myit masin hpe shingkyit kyit mu, htau li htau la, arai nga mu, nga tsun da ai re majaw, anhte dum gring ai kanu ni, sadi dung ai, tinang a hkum hpe galoi mung kaya ai ngu, mungga hpe, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu ai hpe, myit masin hta bang na anhte, tinang a sak hkrung lam hpe, hkumhkrang myit masin hpe, anhte bu hpun nna, chyip chyip hkup hkup, anhte sadi dung ai let, anhte makawp maga da ai ni, anhte tai ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num re, dai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu ai, mawn sumli ai, hkungga lara ai lailen hte ngu mayu ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, anhte hpe ka-up wa lu ai myit masin, lama ma anhte hpe ka-up kau wa lu ai hpe n hkap la ai sha, wenyi a n-gun lagaw hte sha anhte tinang a sak hkrung lam hpe ka-up ai, tinang a sak hkrung lam hpe woi awn hkrum ai hpe galaw lu na matu, anhte Chyoi pra ai Wenyi hpe n-gun shara jaw ra ra ai. Chyoi pra ai Wenyi hte myit hkrum ai, Chyoi pra ai Wenyi a galaw ai lam hpe saw shaga ai, ahkaw ahkang jaw ai, hkawm sa ai, ndai hpe anhte hpe tsun mayu re. Dai majaw lahkawng hku na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai npawt nhpang hta langai jat na gaw, hpa baw ta jat na ta nga yang, Karai Kasang a mungga hpe shagrau ai ni, Karai Kasang a mungga hpe tsawra ai ni, mungga hpe chyu chyu ai ni, mungga tara hpe tek ai ni tai na matu re. Dai majaw ndai Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaw rawng ai, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaw hti yu le, ngai sha e, na nnu a tara hpe hkum malap kau, na nnu jaw ai tara hpe hkum gang kau, na nnu jaw ai tara, nnu jaw ai tara hpe na a myit masin kaw gali da u, na a du hta e nampan shang hkawng zawn gali da u, na a baw hta chyawp tawn da u, na a baw hta kai tawn da u, she nga gaw, nampan kai ai ja kachyi kai ai hta zawn, ja kachyi ni gali da ai zawn, ningnu jaw ai, nnu jaw ai tara hpe nang galoi mung hkum gang kau, ngai sha e, wa a sharin achyin ai ga madat mara u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau et da, hkum gang kau, hkum tsan kau nga ai. Dai zawn re ai kanu, dai majaw ndai basic ahkyak npawt nhpang gaw, Karai Kasang a jai lang ai, Karai Kasang a shaman ai, masha hpe chye, kashu kasha, tinang a dinghkrai, tinang a dinghku, tinang a nawku hpung amyu hpe shaman ai, shamai ai, chyeju jaw ai, asak jaw ai, jahkrung ya lu ai kanu ni tai na matu, basic npawt nhpang gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga sha re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga sha re. Kawa ni mung dai sha re. Shabrang ni mung dai sha re. Ma ni mung dai sha re. Shabrang ni e, dingla ni e nga gaw, kanu ni e, asak kaba sai gumgai ni e, mahkawn se, hpaw mi ni e nga tsun wa ai. Dai hpe tsun ai. Dai gaw, ndai Karai Kasang a mungga hta, Titu laika daw kaba 2 kaji 3 ngu 4 kaw rawng wa ai. Karai Kasang a mungga gaw shatan n hkan n hkrum u ga. Dai ni hpung up shara gaw nga na, dan nga tsun ai law nga na, shatan na, shatan na re i. Shut wa yang, ya hku sha re nga. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga ngu ai Hkristu hta shangai wa ai kashu kasha ni, mungga hte n bung pre ai hku na anhte asak hkrung ai gaw, n hkrit hkungga, Karai hpe hkrit hkungga hta gawng kya majaw rai na re. Dai shaloi hpa baw rai wa ta nga yang, Karai Kasang a mungga gaw shatan n hkan hkrum ai. Hpaw mi ni e, hpaw mi ni hpe tinang a madu wa hte tinang kashu kasha ni hpe tsawra ai lam galaw u ta. Dai majaw anhte Karai Kasang a mungga hpe tsawra ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe npawt nhpang, nhtung nhka hta shagrau da ai, shi a woi awn ai npu hta n nga ai, Chyoi pra ai Wenyi a hkang ai npu e, up ai npu e n nga ai sha, mungkan a myit masin, mungkan a masa hte kading kadang apai ahkra nga na hkawm sa nga ai rai yang gaw, dinghku hta n pyaw sai. Dai majaw tsun ai. Dai majaw, tinang a dinghku hpe tsawra lu na matu, tinang a madu wa hkang ai npu nga lu na matu, tinang a madu wa tsun ai hpe madat la lu na matu, tinang a kashu kasha hpe tsawra lu na matu, tinang a htingbu wa hpe tsawra lu na matu, gara hku mung n mai byin ma sai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta tsun ai, mungga hpe n kaw n law n di ai sha, mungga hpe tsawra ai hte, mungga hpe n kaw n law ai n byin na matu, sadi u, nga rawng nga ai. Titu laika 2 mung hta, Karai Kasang a mungga gaw shatan n hkan e n hkrum u ga, da. Na a sak hkrung lam gaw Karai Kasang hpe shagrau ai, nye a sak hkrung lam gaw Karai Kasang hpe shagrau ai, awlaw ai sak hkrung lam byin tai lu na matu, mungga hpe maju jung u, nga ga rai nga ai. Shi a Greek madung kaw hku, mungga hpe maju jung u, dai hta tsap u, dai hta noi u, dai mungga tara hta noi u, dai mungga tara hpe na kashu kasha ni hpe mung jaw u, na kashu ni hpe mung jaw u, galoi mung jaw u. Dai hku tsun ai nga re. Dai ni anhte n lu yang gaw n jaw lu, hkau jaw na re. Tinang pyi n lu taw nga gaw, dai ni anhte jaw na n nga. Dai rai majaw, dai ni anhte kanu ni hpe n-gun jaw mayu sha n ga, dai ni kawa ni, ramma ni kaw na hkawt, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta e, npawt nhpang di ai gaw, wenyi hta hpring tsup ai, wenyi a up hkang ai npu e nga na, Karai a mungga hpe tsaw na, mungga hpe shatan n hkan n hkrum na matu, tinang a majaw shatan n hkan n hkrum na matu, tara hpe jaw ai ni, tara hpe hkan sa ai ni tai let, mungga hpe anhte shingkyit tsun kyit na, anhte galoi mung myit masin hta gali da na, du hta gali da ai, nampan shanghkawng zawn anhte tinang du hta gali da ai, tinang a baw hta galoi mung anhte kai da ai ni, galoi mung ahkyak da ai ni, hkap la da ai ni tai rai yang gaw, Karai Kasang hkrit hkungga masha ni, kanu ni rai na, masha ni tai na, Karai Kasang a jai lang lu ai masha ni, shaman chyeju tai ni rai na re. Dai rai na, masum hta Karai Kasang a mu mada ai yu jut hte yu lu ai ni tai wa na ra ai. Dai majaw, ndai Titu laika daw kaba 2, dai zawn e Chyoi pra ai Wenyi hta up hkang ai npu e woi awn na asak hkrung wa kanu ni, Wenyi a hkang ai hpe hkan sa lu na matu, mungga hte tinang a sak hkrung lam hpe, mungga hpe galoi mung hkam la nna, mungga hpe sum maru ai ni a myit masin hta, Karai Kasang a ningmu hku rai wa ai. Karai Kasang a ningmu hte hkawm wa ai. Shani shana mungkan a lam, ga shadawn zawn ga, America kaw na tara, America na tara, America na tara, Jinghpaw htunghking tara, Sara tara, ndai tara, ndai mabyin, ndai byin, ndai mungkan ga na tara, mungkan ga na lam a lam, mabyin ni, masa ni hku na sha anhte myit taw nga ai rai yang, dai hku sha rai wa na ra ai. Dai majaw Karai Kasang a Hkristan kanu ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu ni, kawoi ni, Karai Kasang hkrit hkungga kawa la ni a sak hkrung lam hta gaw, Chyoi pra ai Wenyi a up ai hkang ai npu e, shi a ahkaw ahkang hte hpring tsup nna, galoi mung dum gring nga ai ni, mungga hte, dai hpe, ndai Titu laika daw kaba 2, 3, 4 wa gaw sense ngu re, common sense ngu tsun da ai. Dum gring ai ngu hta e, nanhte mungga hpe shatan n hkan e n byin na matu, nanhte a sak hkrung lam gaw, kaning rai ta nga yang, hkungga lara ai lailen ngu ai, Karai hpe hkungga ai lailen ngu hta, hpa baw lawm ai ta nga yang, sense lawm ai, sense. Sense nga yang gaw, mahti ya, ka nga, mahti ya, ning nga mahti da yang hpa baw rai, machyi e le. Hkrap ai hpe mu yang, tinang gaw, hkrap ai hpe mu yang, kabu ai mani gaw n nga na re. Yawn ai mu yang, myi prwi hkan pru wa ai. Aka law nga yang, oh, ma e, nga na matsan dum ai myit ni. Ndai gara kaw na sa na, the sense nga. Dai ni anhte mabyin masa hpe n chye na, byin ai hpe n chye na, hkam sha hpe n mu mada, byin ai hpe n chye na ya, ayu ada, ayu shalai kau re na, tinang mu ai hku sha tinang hkawm, tinang mu ai hku sha hkawm sa tsun shaga, dawdan ap nawng wa gaw, hpa baw rai. Dai mungga hpe tsawra ai lam hta, Wenyi a hkang ai npu e, Karai hpe hkrit hkungga ai hte n hkawm lu ai majaw rai nga ai. Dai majaw anhte sense ngu ai, ndai Karai Kasang a mungga gaw tsun da e, anhte Karai Kasang a ra sharawng ai hku na, anhte dawdan ai, hparan ai, mu mada ai hpe ngu ai re sha n-ga. Langai naw, ga si langai naw lang da ai, ndai ga gaw, sensible ngu ga gaw, Sophronism ngu ga re, sensible ngu ga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai ga gaw, hpa naw lam a ta nga yang, ndai sharap shara na, rap rap ra ra hte mu mada na hkang chye, hparan chye hpe ngu ai re. Law malang kanu ni a gawng kya langai, kaja mung rai na re. Nye nu ngang grai kaja, shi kasha ma la lu sha na mahtawm galaw na re. Shi kasha ni yawng kaja ai, masha ni kasha n kaja, n kaja mung mu na re. Kanu ni la i, dai hku mu chye re. Kanu ni gaw tinang a, ndai nye a nta, nye a nta masha, nye a madu wa, nye a kasha, nye a hpung nga sa ga na hkum sa hkra sa nu. Dai hku rai nga. Ndai group, group rai nga, groupism ngu ni nga. Dai gaw gawng kya ga rai na, rai ngu na, kaja mu rai nga. Kanu ni nga sai kaw na, langai sha nga hpa, langai sha nga, bina, ndai sha na kun, shara sha na kun, nga na, ndai kun, ndai kun nga gara, tinang hkrai, tinang hkrai, tinang bai, n chye ginhka ma nga nga na. Lahkawng nga yang, masum nga yang manghkang rai sai. Garan wa, garan wa na. Ndai gaw num sha ni, la sha ni, kabyin ai. Rai majaw, ndai kanu ni hpe, ndai Titu laika daw kaba 2 kaji 3, 5 kaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, lailen ngu ai gaw, hkrit hkungga gaw hpa lawm a ta nga yang, acting in God's well balance ngu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte sharap shara da ai hkawm sa hpe tsun mayu ga re. Ya anhte lagaw leng jawn ai shaloi mung, dum na gaw, anhte buga gaw lagaw leng jawn ai shaloi, jawn dat ai hte anhte lagaw leng jawn yang, pai de nga yu, hkra de nga wa yu i, dai hku na chye gau na matu, lagaw leng chye hkang na matu, anhte sharin la ra. Apai de mung n mai shanang ai, ahkra de mung n mai shanang ai. I, malala, lagaw leng hpe jawn wa ai shaloi, hkum hpe mung anhte chye shanya da chye ra, gara hku chye nga ra hku rai nga, apai hkra. Dai ni tinang a dinghku, tinang a madu wa hte kanawn mazum wa loi mung, dai hpaji ra hku rai nga, art rai nga. Dai majaw ngai, hkungran poi shang ai ni hpe, dinghku shang na ni hpe, counseling galaw gaw langai mi lawm ai. Marriage is art and science ngu ai, art re ai ngu. Dinghku de ngu gaw, art hte bung ai. Ndai wikza art ngu ai, ndai shingni hpaji hpa. Shapyaw ra gaw shapyaw dat, shakawn ra gaw shakawn dat. Chye tsawm chye ra. Ndai science zawn e ma, tup tup hkrak hkrak hkan sa ra, tsaw ai hte kade, dam ai hte kade, namnak kade rawng ra nga hpa, n mai shut ai la. Dai hte maren dai ni ndai kanu ni hpe tsun da gaw, Titu laika daw kaba 2 kaji 5 hta shingdi sari sadang rawng ai kun dinghku a kanu ni tai lu na matu, Karai Kasang a wenyi dai chyu sha, Karai Kasang a mungga dai chyu sha, anhte hpe, anhte a hkam la ai lam, anhte a mu ai wa ai lam hpe, joi jang hta, joi kaw shen ai hpa, sharap shara ya. Ma la hpe sharin ai hte ma tu hpe sharin ai n bung ai. Ma gam hte ma naw hpe sharin ai n bung ai. Ma kaw hte ma lu hpe sharin ai n bung ai. Dai kanu ni hpaji rai sai. Kashu kasha ni a ra ai hta, ra ai lam mahkra hta, kanu ni gaw tara agyi langai zawn mung tai nna, sharap shara ai, lachyen lahka n nga ai, zinlum ai, gindun ai hpe galaw ai hpe ngu ai. Dai ni, kanu ni hta na, kanu langai hpe anhte wa dum ai. Chyum laika kaw na, Abraham a kashu kasha ni prat hta, Isak a prat hta, kasha Esau hpe she shaman nna, Yaku hpe gaw shi ma naw re ai majaw n shaman ai le, kasha aya, kasha alat hpe shaman na matu galaw wa shaloi, na la ai kanu gaw hpa baw rai ai, kasha hpe, na nwa wa, na nhpu Esau hpe shaman manggala jaw na rai sai, dai majaw nang mahtang she nu a ga madat lu. Na nhpu ba gaw dai shaman manggala n du u ga, kahpu ba ala, shaman chyeju n du u ga, na nhpu ba gaw nam de shang nna, shang gap nna, na nwa hpe manu mana mu sa wai shadu na shaman manggala wa hkam la na matu sa wa sai, na nwa htet ai hte maren, shan gap la na, lu la de shadu jaw na, she sha na, mu mu mai sha na, na nwa gaw, na nhpu ba Esau hpe shaman na rai sai. Dai majaw, ma e, Yaku hpe tsun ai, na nhpu ba hpe shaman na matu, na nwa shaman ai gaw, nhpu ba gaw n du u ga, nang kaw she du u ga, nu na ga madat u. Daw nta gaw rem da ai, hpa baw nga i? Dai hpe nang sat nna shadu u, nu shadu ya na, nu lajang ya na, na nhpu ba zawn nna, na nwa kaw sa na shaman chyeju sa la u, nga tsun ai. Kanu hpe, kanu gaw kasha hpundim hpe tsawra ai, nga rawng ai. Kahpu ba kasha alat hpe gade tsawra n tsawra gaw n chye ai. Dai kaw nan hpang ai. Kashu kasha ni hta pyi na, kanu kana, kanu kawa, nkau mi, kanu ni lachyen lahka ai nga, grau tsawra ai hte, grau n tsawra ai nga ni zawn e. Dai zawn zawn e, paw ni. Nang gaw jahtum tsun ga, kadun tawk tsun ga, kanu, nu e, ngai n gwi ai, dagam dala, shaman chyeju a malai dagam dala she lu na gwi, ngai n gwi ai, dai mahkra nu lit la ai, kanu ni sponsor galaw la. Dai nang kaw n du ga, nu lit la na, kanu mahtang, kasha Yaku hpe Esaw aya hta shang masu shangun nna, shaman chyeju masu la shangun ai. Gara hku mi nga nga dai zawn e muk ni. Dai ni anhte nawku hpung hta, dinghku kata hta, amyu kata hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu gaw, Karai hpe tsawra ai, Karai a mungga hpe hkam la ai, Karai a mungga hte bu hpun ai, chyoi pra wenyi a up hkang ai npu e nga na, woi awn ai hta nga na, dum gring ai masha sha n ga, apai ahkra, rap rap ra ra, shanang ai lam, n shan dat na hkawm ai lam n nga ai sha, galoi mung ra ai hku, ra ang ra hku, joi jang hta ding ding hkawm sa ai ni rai ra na hku re. Dai majaw, well balanced from God's perspective, Karai Kasang a mu ai ningmu hte hkawm sa ni, tai na matu re. Dai hpe anhte tsun mayu hku re. Dai rai majaw, tsawra ai kanu ni, sa n ga, anhte dai ni kanu ni langai hpra, ndai zawn re, Karai Kasang hpe hkrit hkungga arang hta anhte npawt hpang de na, gaw gap hpang sai, yin la hte n hkum tsup ai lam hpe yin la na, anhte matut na hkawm sa sai. Ya dai ni na ndai madang hta pyi ndai daram shaman chyeju lu la ai rai yang, kashu kasha ni hta, hpung masha ni hta, nawku hpung hta, amyu hta, dai daram lu ai rai yang, grau na Karai Kasang hpe she hkrit hkungga na, Karai Kasang a hpe hkrit hkungga Sara ni zawn re, kanu ni zawn re na, npu taw na, Karai a npu taw na, Karai a woi awn ai hta hkan na, Karai Kasang a mu mada ai ningmu hte hkawm ai ni, God's perspective view ngu ai ndai, Karai Kasang a mu hkun ai hku na mu ai ni, Karai Kasang a ningmu hte asak hkrung ai ni, she rai sai rai yang gaw, anhte kashu kasha ni hta gaw shaman chyeju katsun n dang ai. Dai rai majaw, shaman chyeju ni gaw hpa baw tai wa na i nga yang, anhte Karai Kasang a shaman chyeju hte anhte lu la ai, anhte hkrung ai asak ni lu la wa ai. Dai ni hkrung wa, masha tai wa. Dai majaw, ndai Esaia laika daw kaba 66, kaji 8-12 kaw, mungdan ni, mungdan amyu masha ngu ai tai. Mungdan hpe lani mi sha shaprat lu a ni? Lani mi hte n shaprat ai, dai kanu ni shaprat ai rai sai. Dai zawn re kanu ni, mung masha ni hpe lang ta shangai la lu a ni? N shangai ai. Dai ni Israela ngu ai amyu, Karai Kasang jai lang hkam ai amyu tai na matu, Karai Kasang nan marai langai kaw na hpang ai, Abraham hpe shaga la ai. Dai Abraham a kanu tai ai ni, marai langai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte hku na, ndai zawn re kanu ni a majaw, anhte hkrung ai asak ni lu la ai, mungdan, dai ni anhte de ai, mungkan hta pra ai, dinghkrai amyu mungdan ngu shabyin ai, ngwipyaw ai, simsa ai, grau na Israela amyu hta hpa baw da da yang, shi a shalan shabran ai madoi chyu hpang chyu nna, hkru kat na myit dai, kanu ni zawn Karai Kasang gaw shaman ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte, Wa Karai Kasang e, ngu yang, galoi mung daru chye ai kawa, galoi mung shingda lang ai kawa, ngu hku hkam la hkam la, dai hku n rai nga. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang gaw tara lang nna dinghpring ai zawn, kanu zawn, chyu jaw ai kanu zawn, tsan dum ai. Chyu jaw ai kanu zawn, tinang a kasha ni hpe, hkrap ka-e nga ma ni hpe, lahput ntsa kaw tawn da nna, shayu nna, shangwi shapyaw zawn da, nanhte chyu shup nna, shi n taw n tsang nga mu nga mai ai hta ngwipyaw na marin dai. Yu mu, ngwipyaw ai hpe hka nu zawn, maigan amyu ni a arawng sadang hpe hka lim ai zawn, Yerusalem hpe du shadu na nngai, nga. Dai ni, Israela mungdan lani mi na nhtoi hta mi rai rai, Karai Kasang a shaga la ai ten hta, Karai Kasang gaw shangwi shapyaw na nga shaloi, Israela hpe Karai Kasang shangwi shapyaw na ngu shaloi, shi gara hku lakap na zawn la nga yang, kanu zawn shangwi shapyaw na re. Kanu zawn shangwi shapyaw na myit shadik ya na re, shangwi shapyaw ya na re, nga tsun ai. Kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw ya nna, nanhte gaw Yerusalem mare hta ngwipyaw ai hkrum na myit dai, nga rawng ai. Tsawra kanu ni, dai ni nanhte galaw gun hpai bungli n loi. Grai n loi. 24/7 re, nai hkying hkum 24 bat mi tup galaw ra bungli re. Ndai zawn re bungli hpe galaw gun hpai wa shaloi, chyu jaw ai Mari, Madu Yesu a Hkristu a kanu Mari hpe dum nga. Hpa n chye na ai, Hpa nan n gwi ai hpe, Karai Kasang nan, nang hpe ngai hkawn sek 10 hta, Chyoi pra Wenyi shadu nna, Chyoi pra Wenyi a shingkang shingwang na gaw du wa shaloi, kasha shangai na ra, shi a mying hpe Yesu ngu na ra, Yesu ngu na, dai Yesu ngu gaw shinggyim masha ni a yubak hpe shaw la na wa re, hkrang shaw la na wa re ngu shaloi, Mari a baw chye na, ndai n mai byin ai, dai yubak she, manghkang kaba she rai sai nga na re. La n lam ai sha, sha naw mahtan da byin rai shi yang me, sha naw mahtan da madang gaw kasha shangai ai nga yang dai manghkang rai nga. Nlung hte kabai sat kau hkrum ai manghkang rai nga. Rai tim hpa baw re ai. Mari gaw n chye na rai tim hpa baw di ai. Hkap la ai. Na a mayam wa hta nang matsun ai hte maren dik tup wa u ga law, nga yin la ai. Mungga hte maren, nang matsun ai hte maren, na a mungga hte maren dik tup wa u ga, nga dai ni anhte kanu ni hpe, kanu aya hta shatsap da ni, kanu aya hta hkawm sa hkun ai ni a sak hkrung lam hta, pup ai ba ai lam nga na re, kashu kasha ni n chye na, kashu kasha ni aput apai ai, kashu kasha ni myit n su ai lam mung nga na re, kaning re mung nga na re, rai timung, Karai Kasang a mungga hta myit n daw kau ai sha, ngai myit n su dik ai aten hta, gawng kya dik ai aten hta, nye a matu kyu hpyi shaman ya gaw nu sha re. Labya lasang hpe kyu hpyi shaman lata mara ga nu sha re. Galoi mung, nye nu gaw ngai hpe masha ni mu hku n mu ai. Karai Kasang jai lang ai masha ai na re ngu mu ai. Dai ni, nanhte kanu ni mung, tinang a kashu kasha ni sha n-ga, kashu kasha aya hku na ap da ai ma ni a ntsa, anhte kashu kasha ni a ntsa, myit n daw ai sha, matut na Karai Kasang mu ai hku na, wenyi hte mu ya rit, matut na mu let, matut na gawgap let, pawn ba let, shading sharai let, sharawt ai hte, matut na mung zinlum let, woi awn ya mi, ngu na mung kanu ni hpe mung matut na mung n-gun jaw mayu hku re. Ndai zawn daw jau ai kanu ni hpe anhte galoi mung shagrau ga, masat ga. Dai majaw dai ni kanu ni hpe, kanu masat nhtoi tinang a kanu ni hpe n shakram shi ai ni nga yang mung, shakram ga. Kanu naw nga ai ni mung, kanu ni hpe n law htum shakram ga. Chyeju dum ga shaga ga. Kanu aya tai ya, kanu shara da tsap nna daw jau gawgap pawn ba ai ni hpe mung anhte chyeju dum ai, tsawra ai ngu hpe n law htum tsun na shakram ga. Tsawra ai kanu ni yawng hpe Karai Wa matut na shaman let jai lang u ga law.